Иртнӗ ӗмӗрӗн 90-мӗш ҫулӗсем ҫӗршывра наци юхӑмӗ аталаннипе палӑрса тӑраҫҫӗ. Тӗрлӗ халӑх ҫыннисем ҫав тапхӑрта культура пӗрлӗхӗсем йӗркелерӗҫ, хӑйсен пичет кӑларӑмӗсене уҫрӗҫ. Хусанта тухса тӑракан «Сувар» хаҫат та вӗсен йышӗнчен. Тутарстанри чӑвашсен хӑйсен хаҫачӗ унччен пулнӑ-ха, анчах 1960-мӗш ҫулсенче ӑна хупса хунӑ. Кунти чӑвашсем 30 ҫул ӗмӗтленнӗ тӑван чӗлхепе республика шайӗнчи кӑларӑма чӗртсе тӑратма. 1993-мӗш ҫулта вара мехелӗ ҫитнӗ. Хусанти чӑвашсене хастар тутарсем те пулӑшса пынӑ. Хаҫата «Сувар» ят пама та тутар халӑх поэчӗ Ренат Харис сӗннӗ иккен. Пичет кӑларӑмне кун ҫути кӑтартма вырӑнти журналистсем Николай Сорокин, Владимир Данилов тата ыттисем те тӑрӑшнӑ. Хусанти типографи, паллах, чӑвашла хаҫат пичетлеме хатӗр пулман. Ҫавӑнпа пӗрремӗш номере Шупашкарта кӑларма тивнӗ. Эрнере пӗрре тухса тӑракан «Сувар» Тутарстанӑн пур енлӗ пурнӑҫӗпе паллаштарать. Тӗп вырӑнта, паллах, кунта 116 000 ытла йышпа пурӑнакан чӑвашсен кун-ҫулӗ, паллӑ ҫыннисем, пӗрле тӑвакан кулленхи ӗҫсем. «Сувар» хаҫат вӑл паян хаҫат кӑна мар, Тутарстанра пурӑнакан чӑвашсен социаллӑ институчӗ. Мӗншӗн тесен вӑл кунта пурӑнакан халӑхсене пӗтӗмпе пӗтӗҫтерсе тӑрать. Эпир кашни куратпӑр, кашни илтетпӗр. «Сувар» хаҫат илтрӗр пулин те паян эпир ун пирки хамӑр мероприятире каларӑмӑр та. Нумай социаллӑ проектсем пуҫарса янӑ. Вӗрентӳпе вӗсем ҫыхӑннӑ, культурӑпа ҫыхӑннӑ, спортпа ҫыхӑннисем те пур. Ҫавӑнпа эпир пӗтӗм енлӗ илсе пыма тӑрӑшатпӑр хамӑр ӗҫе. Чӗлхе пурӑнтӑр тесен унпа туллин усӑ курмалла. Хаҫатра вӑй хуракансем ҫакна аван ӑнланаҫҫӗ. Ҫавӑнпа ытти енӗпе те ӗҫлеҫҫӗ вӗсем. «Шурӑмпуҫ» ятпа литература журналӗ кӑлараҫҫӗ. Хусанта вырсарни шкулӗ уҫнӑ, час-часах куравсем, вулакансен тӗлпулӑвӗ ирттереҫҫӗ. Хаҫатӑн пултарулӑх йышне 15 ҫул ӗнтӗ кунта ҫуралса ӳснӗ паллӑ журналист Константин Малышев ертсе пырать. Пирӗн Константин Анатольевич итлет каланине, чтобы кашни номерте кӑтартмалла мӗнле пурӑнаҫҫӗ чӑвашсем регионсенче. Татарстан кӑна мар, и Чувашинчине те, Ульяновскинче те, Тюменский область, вот ҫавна. И ӑна вӑл халь тытӑна пуҫларӗ. Вот ҫав чӑнах та вӗсем чӑваш халӑхӗ пӗлтӗр Тутарстан пурӑнаҫҫӗ-ши чӑвашсем тесе. Чи пысӑк пархатар вара ачасемпе ҫамрӑксене ашшӗ-амӑшӗн чӗлхине пӗлсе ӳсме пулӑшасси, теҫҫӗ Сувар ӗҫченӗсем. Ҫак чи пысӑк пуянлӑха упрасси хаҫатҫӑсен тӗп тӗллевӗ. Халӗ паянхи кун пирӗн кунта пуҫтарӑнать 17 ача кӗҫӗн ушкӑнра. Вӑл тӑваттӑри, улттӑри атьсем. Вӗсемпе эпир чӑвашла юрлатпӑр, сӑвӑсем вӗренетпӗр, калаҫма вӗренетпӗр. Савӑнтарать. Кашни ҫӗнӗ Суварӑн ҫӗнӗ номерӗпе паллаштаратпӑр. Мӗншӗн тесен ҫак хаҫатӑн, юратнӑ хаҫатӑн страницисем ҫинче вӗсем ҫинчен те пичетлесе кӑлараҫҫӗ. Вӗсене ку питӗ кӑсӑклантарать. Ытларах «Шӑнкӑрав» рубрика кӑларӑм килӗшет. «Шӑнкӑрав» кӑларӑмра эпир хамӑр опытран илнӗ уроксене ярса тӑратпӑр. Ачасен калавӗсене, сӑввисене, юптарӑвӗсене ҫакӑнта пичетлетпӗр. Хут ҫинче пичетленипе пӗрлех Суварпа интернет уҫлӑхӗнче паллашакансем те йышлӑ. Ҫавра ҫула халалласа ирттернӗ уявра тӗнчен тӗрлӗ кӗтесӗнчи вулакансем салам янӑ. Эпӗ Елчӗк хӗрӗ. Чӑваш патшалӑх университетӗнче журналистика факультетне вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн шӑпа мана Турцине илсе ҫитерчӗ. Хаҫат чӑнах та вырӑнти культура центрӗ пекех ӗҫлет. Историе тӗпчет, чӑваш пурнӑҫӗпе паянхи ҫивӗч ыйтӑвӗсем ҫинчен уҫҫӑн, хӑюллӑн ҫырать. Чӑвашсем пурӑнакан ытти тӑрӑхсенчи пекех редакци регионти наци культура автономийӗпе тачӑ ҫыхӑнса пӗр вӑй пулса ӗҫлет. Наципе культура автономийӗпе пӗрле пулни, правительство ӗҫӗсене пӗрле туса пыни, пӗрле пирӗн наци аталанӑвӗн программине тытса, ӑна ҫутатса ҫынсем патне илсе ҫитерни хаҫатӑн пӗрремӗш тӗллевӗ вӑл. Апла пулсассӑн хаҫат вӑл уйрӑм хӑй пулма, ӗҫлеме пултараймасть. Халь самана ҫавӑн пек ыйтать. Паянхи «Сувар» хаҫат ҫакна питӗ тӗплӗн туса пырать. Ытти хаҫатсемшӗн тӗслӗх пулса тӑрать. Паллах, патшалӑх тытӑмӗпе шайлаштарса туса пырать ҫак яваплӑ ӗҫе «Сувар» хаҫат. Чӑваш пулар, пӗрле утар. Хаҫатра тӑрӑшакансем 25 ҫул йӑхташсене ҫак сӑмахсемпе хавхалантарса пыраҫҫӗ. Вулакан халӑхӑн чӗлхи пӗтмест, ҫакна та кашниех аван пӗлет кунта. Ҫак чӗрӗк ӗмӗрте «Сувар» хаҫатра 55 ытла журналист хӑйӗн пултарулӑхне туптанӑ. Ҫак хаҫатӑн 1300 ытла номерӗ паян кун тӗлне хӑйӗн вулаканӗ патне ҫитнӗ. Паллах, паян ҫакӑнта килнӗ, уява килнӗ хӑнасем те, редакцире ӗҫлекен ҫынсем те, унӑн пиншер вулаканӗ те тӑван юратнӑ хаҫачӗн ӗмӗрӗ вӑрӑм та ӑнӑҫлӑ, тухӑҫлӑ пултӑр тесе шутлать, ӗмӗтленет, ҫакнах сунать. Эпир те вӗсен йышӗнче. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Валерий Резюков, Хусан хулинчен.